Садыкман битлайык. Тываниздем лайык болза, сизге бурулат битлайык. Алган ыртыван мырзым, кирин келес, эфирда эр көрүнгөн ыракыларым. Келесле ыкларым да бастырма баштан түрдүрө. Кантиндей бир камыркыларым бар. Уумада мынашлы падыр елдир ийинжейер келесдир. Улы падыр земех Кумулана, Падриель, Дорохи, Панхи, Гунда, Хайн, Матуржины, Зембе, Мунашлан, Мабудара, Тизе, Галаши, Чинахи, Гусумах, Шак, Иду, Хуравне, Панхи, Каларам, Раузим, Ладубар. Сапсалам, Аслара, Бусе. Ну, Аслара, Бусе, Телендерия, Держав, Чинный, Бехти. Ахадень, Каламаши, Аслара, Бусе, Дин, Чона, Ахта, Пиди, Булдару, Лучин, Зем, Шавдери, Нума, Жирал, Заюсни, Дизе, Чувашини, Мухтавла, Ивулгери, Нума, Жирал, Назирин, Дарахра. Халила, надо бенди, менжень гундавзем, шураласи, мендери, пулдарулах, щелгужит, апсадрать сирим батра. Ну, Валерий Василь, сирим, тюбедику, ишрепиди, бызык пуляди за жутладов. Шусим, халах, фольклорушка не, так шандам бахты, цабурадр, чаплавить. Чапла, чапла. Я бы шак коллектив, па? Шузем халах фольклорушка не бе, так он два там шулдам башни медедна. Шоп тажай, буладин докажал, на я бы ширим жил булад. Перешак, фольклор, ушка не делал. Мелле галамалла. Я пхам да тельмеди, пхам да саванада. Вот ты себе галазан, перне галан, пан гаймалла. Вот он перник шанда, кай, кай, маспорту, маспорту, галамаща. Перне галан, ты принял герей местен. Сейчас шиде, пыша, вода фура шиде, шел тваща. Ну, я просто нахта, шаг, ширим жил в шинзе, мелле галамалла же. Ташта да булзал дирдемер. А пла булзан, муска вран ты думат дымр булзан. Мускава гаду индидын дымр булзан. Мускавын жиде булдымр. Смоленскин жиде булдымр. Воронежа да булдымыр, Оренбургра да булдымыр, Пензара, Саратовра булдымыр, Павловский район зенде булдымыр. Репкаламастып, хамыр регионда, Смахран, Шубашкар, шене Шубашкар, Тударстан деде булдымыр, Чембер деде булдымыр. Ну, тирақта пузы фестиваль зенде хучынма булдардымыр. Ебенде, кунда ман тюбегін амар, шыпкына галашын, коллективын, ушкынын тюбіне галашын. Пәтсеним деді аймастан, тавда бош, еп сяк, тайма бош, ушкана, нишанда хилиште с Максим Галамаше, тадахта, тадахта, шамешице жирбеде пулдыр берин. Чапла булдырче. Фольклор ансамблин теп вырында, теп пылдерышли вырында, кубысы был молодесе. Кубысы был подембех шайды цадырагане, чапла. Чапла булдыр жинады кандыр. Безер кубыр кубыс перги казакдар дырха, езер вот так шанах кубыс па галадыри, муня чаранахи, камбритни насе. Кубыс па, вот кунда цинахта нумай галашын мари, пиде шамек интересно тапқырзым бұл. Ебің үшіне ұлттырағына, баян хебек астывадып, атте тақшын, пені аттетін атте, чапла карманист болына. Вот, таштанды бір жыра болына, ханды болып, көпісін елзе келіне бұл. Ну, үшіне көпісім сайра болына. Аға, те жағайынынды бұл, еп хайқына көпіза бұрттарны да сатырзы жүре бұрайынзе. Некшанда маңса қаймастып. Аза не пір жүрі жүрлатшы. Вот, маштамна, чап, ұшырадыр жауына, хажам хайки бұл. Шав жүрра, шап көпіс па, түйімізенбе шыраса тұпса, Вара жандан бірінзі қарымын. Негамда мана бірінтмей. Вот. Шак түймебе, әнерлезі, әнерлезі, пусса, пырза, шау азаннен кебінезіні қылардым. Вара қайдан бірсікен пұшланса, кәведажы, аға, ұндан елде бір әлекпәтте қаназын жену мәжіремелі болынам. Онда мұнғуны зем бұн, тады ұтты ұябы зем, вадей зем болынам. Онда жүрі қайнаға құрма. Аға, рас чексі ұламыра пұша. Аға, күйіра манзаға смартсыға дейін. Қыбыра чілей чүпса келінде, шөтті Бірінзе де олап бір. Вот шамбек ұнамын тілдері. Вот ма шамрықлық шамбек құшылан жағайны. Сен бұл турубан ұсталық, үнде апла бұл. Жынақта шапла бұл. Турубан ұсталық. Бұл шып халех. Қобырын жүратын көвеше мене. Қазықдардырға шып шәк самандыра. Кәбінейі. Adela,
турзем, телендере дресер арабышсем. Елена Федоровна, зертах шандан бах, следи ряди зембем, мале ырыш туза бурадыр. Школда шлеме бушланыран бах. Мале школда шлеме бушланы, шамбеге кубыс ман юлдаш пулнайын девылы. Перен шалгыш фольклы рушканя, шамбек ергелерам ребер, шалгыш вол шынгырдатса юхаган шывидя. Эшседран маламар паргадарлы уша шывидя шавандах. Перен кружок рада шалгыш ребеге, кебар Врень ухо жара кан зайлет пра джазимбе. Тесле хрень урок синче врень зайлва наша, и бер юрлат пра, ташлат пра, да. Я перен, мене ува не ирце гаят. А джазим, че нахи ва не ирце гаяти? Ага. А вас пах ширей дири, юрла вада шлама. И бер сава зем галама юрадат пар, перен гонда, перен падрили районенче поэт сем педену май, перен гонда литература в уджахе керлезе драйт. А джазим шамана пальмезен, юрада ша пальмезен, перен намас. Шамен бергите, перен терлерен сава умарда везенче, а джазим Яланах Малдиврензе, не духаше Марина Карегина вулавезем, Сарбия вулавезем, Айхи вулавезем, ще влаветь. Кам гам хучуна хаже зима лачу плерга? Кам гам хучуна, ще уявзеня. Ну, майн хучуна. Чул жиран херинче, печек пюрт. Юр дул дары на майри даран. Монака, хвор трагуч сагюрт. Щицею крам паяне баран. Ураран югерен шартлама, кун гажа мудаларе бире, нишпе, ни вуд пажанма, тумдири тумдир маршке шире. Черт аппа вучахна, шак яшка, салданам, ожанмае пларам. Малашне де булзан шак нашкал, тенчире буранны де харам. Щун вучах, эндергене вайхал, тебергут ял ильзе амалан. Курасы. Тень нумай, пурнасы тень сахал, мень булать, мень гелеть, табалан. Ну, матур, чинах-то табалан на радиозем. Ковар мень буртелевзе, не пурныш агритметр ажар. Изер ховар фольклорушка не так, чинах шведери? Тилек меш класс сагильни рембенде, фольклорушка не шребушларам. Мне врендить хазири, Елена Федоровна. Юра, Таша. Сова голома. Халық бұлдарылық не өренте бұрайт бұлі шаплай? Шапла. Беде бұлдарылы беге келіне берім бада. Палазар қауым ба. Мешіміз қасыран үзі қам ятлы бұладын. Эбі Шурякова Екатерина аслары бұшәлінде бұрынады құбаттымыш қасыра өренейді. Ну, матур, паян беремін без ауындар ашын ға? Сова ба. Дарғашын? Еп, чеваш ачи. Поэтсім, шырайшы сова. Эбі, поэт мар. Юрышсем юрлаще юра, юрышта эп мар. Эп, чеважын хер бірджия, пэджі херача. Манжын сава, чун парния, шамал влама. Лебеш пек вежедіп шамал, хам ачал хра. Чеваш шэре, ыра камал, парнилеть мана. Эп, чеваш пулза бурнадап, хамын яламра. Ибе юрош, ибе савош, хаман халхра. Ну, а рабу же дизем, чонный бехтителен дередер, совине галамада, юрры даши беде, тоже не мели бехтелен дем зерендей. Тогда кам хоим пулдарул хибе саундариха. Дима бал паластарха. Дима, хом ба паластарха. Ибе Виктору Дмитрий, перемашки шкулинде, сичимаш классара вренеде. Ибер был новый булат, парсован, паргублетне галашин. Карасын. Эмірзем иртсе бір ашы, үстерзе вайхал мұлыне. Кінегі жезем шурашы, шаваш сен күнне, шүліне. Тингерет бір, мал алла, кайрине де хал курат бір. Манын шухошым бала, эбір пулны, пур, пулат бір. Шапла бұлдырче, елдарсе. Пулны да, пур да, пулас чеде, шамбек үйха. Эзер был пирен чеваш халыхин пуласлыхи, сирнде пирен меньбур их сельми пуянлых. Эзер пирен халых пулдарух немало дал даландарашины. А даландарашин? Юрры даши не манмаз, три все жицей. Манма пыр. Сымах парадыри? Сымах парад пыр.
Подрельдер хинчи мухтавлы канжел ялинче йергелене шылгуч халык фольклор ансамблин мухтавлы йердишибе Владимир Николаевич Верликов па шель булинде тель буласы май булмаре. Анжакта шылгуч халык фольклор ансамблин пигизем, катизем, хаваспах перембе ваядух макилешреш. Шагымбек пызык марушкам бабузанда, шагымбек хастарын пухунзагилешен черелен давдавады в сире. Ах. Мылерек пурынадырха канжелзем, казагыдардырха. Ава, нах пурынат пар, сылық земде ергелей. Шурагин иртерзі адамар вылик чарлихне усырат пар, пурбере хелгерет пар, шакымек юрлама, ташлама, жүреме дебер. Вот ватлыға да бұқсадым астап, пирин шак фольклор ушкане тұғырын вишеміш жылда, пинде доғырже тұғырын вишеміш жылда ергелен зегайна. Маттуржа важади, ара ушкачи, канжелінде шлеме дынын рамба, ебір шырнегуне білмезір дене бе хұршукне, ташта да житірмір бұл, житмен Америка юлны бұл, тадан, каймалы. Шанда гайза курзан варанде, епте жүреме бірақып деп қада, хыжан бұл атқа бұл. Вот паангигун, перен тұғырын ұлтымыр шылда, халық ятне ваны берен ұшқына, халық пулмасқа денетші бере пір, сіреп аллы культура ішчене, вижу жүл құшын жек, ник шанда, ник амда, елімен қабыл яда денетші. Вара бере виш жылданақ шавияда ванытші, шавияда бір как-нибудь тұтсабы тұрас тезе жұлат бір. Христиан зен ялда, ялынақ үш тулы яқы шаплайды ха. Мүлерек бұл күхылма вұқ не дубадырға қалырға. Тубат бір, тубазақ тезен. Иргене зағылдарық шығыр малы, ирге рықты малы, кашине гайырақ бұрт малы. Вот бұғы жывары тубын әтте ол жамын бек. Кайны ташта да житсе күрдімір бұл. Самар облышыне де демеші күтчінде гайны, Ульяновске не де. Татарине де, комине де, комишин жан чен юлашкин жан галашын, че волсыр интересный бұл жевірін. Шандан әбір пірәміш бұрын жүрін зәгілдемір, пиде қыды савындымыр, ял ешсен берін бәмілі ойлы савын деш, мұқтан ашы, берін ялсен комине жетсе күрні деш, пірәміш бұрын жүрін зәгілін деш, онда комишин жа бешір керіп бұл жа, бұл вара пірін ансамбль берге, никогда в своей жизни я такого не видел, дезі қаланын дейд, каларе. Вот әбір шамба мұқтан ашын күштіна, малашын деш ақын бегек, малашын деш ақын бегек шүрешін, пурнеде сыйлық сунашын хамыр ак юлдаш сене паян мілле малашын деш апла бұл чертшевізем. Ялан, ақша апла бұл дұрчы. Ебесере, күшткіна хамыр тұмзем жинден қалашын, ебір үтті коллектив паян хекон, төрттігі тұмзем бе келте, ебір үтті жүхне төрттігі тұмзем бе жүретті бірте. Анжақты пері жақ төрттігі тұмзене хамыр ұшқындыра жүреген Наталья Алексеевна жілесі барайды. Апла бұзасын, қан жәл херізем, міндері ұста, алызем де педеші бұжылы екен, терлемеде, түртмеде кебіне жілемеде. Ну, матур зем. Бұлдар ұлығырда, шамбе ек матур бүлінде жүрі жатпай. Шабла бұлдыршы деп бір ғада, тұры жатпыр. Тіліндер едір бұл бірі ғая. Ақпайан Сатлияна рад сарагаяк, айса себе сатлияна рад сарагаяк, айса себе. Шуна завана твана сирва яхибе. Әлізіне сырлама, бұнік тесілі сары керлі. Шақ юрызіне ұрлама, мінгі жінден пухны ұз керлі. Чынақта халық пұлдарылы хінжен пұянны, мен де білім бұржы. Шүк бала, ол берін халық ұмырын чынжен пұянлығы, оның ұрадығы, оның савынышы, шуғыш тойыны, тада пұрыныш көрімі. Халық пұлдарылы хіне ұпразақ варасчы, ламран лама күжар забырасчы. Аплабызан ең бір паян, падыр елдірі хінже ергелені,
Перемушкаларым ба? Шак уяла, бишлет бір. Чебер жылар, тепредір бұл үчен.